ukuteye nukusabirangaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanje ni wowareba. Urukundo wampaye rumara kwifuza. Kandi sinicuza. Je te promets, mon bébé, to satisfy you for life. Hey, what's good family? J'espère que vous allez bien. Moi de ma part, Ibinoni. Fresh ça. Kubera ko ya Friday yo kuryoherwa, ya vendredi yo kuvibinga, ya Friday yo pop. It's all about hanging out. Boss for real, that's my name. It's another fresh Friday. Ni ya vendredi ni tuma wogira ibebe meze fresh sana. Ni ya vendredi tuma wewe wiga wunguka ukamenya umuntu deep. Numva ndyohewe cyane kubera yuko uyu mu bro nsanzwe ndamuzi kuva career yiwe y'umuziki yitangura mugabo this time around no mu winner no mu millionaire. This time around ashaka kubwira yuko niwe yatahukanye muziki umwaka wa 2023. Ni talent dufise mu Burundi, ni talent twishimira, ni talent no kubwira yuko itwe mu ma competition akomeye America Got Talent cyangwa andi ma competition ashobora kudutera iteka idarapo y'u Burundi ikagera kure. So my people, amazina yahawe n'abavyeyi yitwa Francis Destin. Ni Francis Destin ngene ugiye kuri account ya YouTube ashobora kubona indirimbo ziwe zitandukanye. Afise indirimbo haciye 2 mois isohotse yitwa Papa, hamwe n'izindi ndirimbo za worship zo kuririmbira ijambo ry'Imana. Ni Francis ngene no kubwira yuko yarigeze kuba yiyandikishije muri muziki 2019 mugabo ni yaronsa amahirwe yogira muri finale. This time around aravuga ati na mpamvu mfise yo kutiyandikisha kandi reka ngerageza amahirwe yanje abo wa mbere aho yahiganwa n'ibihangange mu kuririmba, yahiganwa n'abantu babishoboye muri muziki. So my people, wicaranye no mu millionaire uburi mu millionaire, wicaye n'umuntu amaze kugera ku yindi step nawe umenye yuko vuba uri mu migambi kugera ku yindi step. So wowe kuri dukurikirana ndizira kuri mu millionaire ka boss for real right now, ndo mu millionaire nicaranye no mu millionaire. Ndagusabe na karoro kenshi tumwakirane the winner wa muziki 2023 Francis Destin. Tutugira gucha Francis, tutugira gucha my brother. Yeah. Hala 5. Umeze neza? Mete bien. Félicitations. Merci beaucoup. Nakubwiye félicitations muri demi-finale. Finale ni twahuye mugabo reka ndabikubwire muri hangout. Congrats bro. Thank you so much. Ikintu cyanjyoheye ni the way nari live ndiko ndarabukuntu competition kiragenda. Wari imbere hamwe na jury uri kumwe na Shofan, sivyo? Baba oblige kuvuga uwabaye wa mbere. Batangwe kwa wabaye wa mbere. Ijya moment Francis yarameze gute? Bataravuga wa mbere, ijya moment warumeze gute? Bon, ijya moment nyene urumva umutima uri kurasimba. Ila umutima uri kurasimba hama ijya mu DJ nawe rero Patman. Ngorana. Shashira mu kiya kinuka cy'umutima nyene pum pum. Nawe biranga gose. Kikaca kigufasha nyene nawe umutima ukajuterana gose bro. Urumva nyene umutima uri kurasimba bwati urindiye cyashobagira abasomende. Yep. Sometimes yo umuntu ari muri situation nk'ijyanye hari ikintu abashaka abayikaravugana n'Imana, sivyo? Nawe wowe nk'umukozi w'Imana, nkawe usanga uri deep cyane ku bintu bijanye relation hagati wawe n'Imana. Ndifuza utubwire nimba atari banga. Nicaye ikintu wabwiye Imana muri rya mama. Muri rya mama ikintu ariko ndakora ariko ndayibutsa. Turazi byo navuze ko ndoca nkora. Atiriuka bya bindi. Then if we call it, do it, Lord. If we yep, jari no nk'ivyo nyene. Hari ikintu dukunda kuvuga kenshi ku bantu bemera Imana. Hari ibintu usaba Imana mugabo nibikunde, sivyo? Hari n'ibindi bintu usaba Imana bigakunda. Iyo muri kijya gihe iryo jambo do it, Lord, Imana bikore. Litari kuba kujya nke wari wabiteguye. Wari kubyitwara mu gute? Mbega wari kuza ngaho onye idogera Imana Destin muri uwo mwanya we ni Imana. Byari ko bimeze gute? Jewe ndamaze kuja mu ma competition menshi. Hama nari nifuza ko wa mbere. Simbo wa mbere nkaba nk'uwa kabiri kabisa. Ariko niyo bishise sinigera mbabara cyane nkaba Desi gusa kuko mbanzi yuko ibintu byose Imana yabikoze haba ari igituma yabikoze uko maybe hari gihe cyuwo yabaye wa mbere. Donc canezerwa kuri uwo yabaye wa mbere ko nawe nyine numva bari umufeya kandi abari umwene wacu w'umurundi. Donc il faut abantu ko tumenya yuko no mu gihe twebwe tudateye imbere
ujya wundi mugenzi wacu ateye imbere ni vyiza cyane no kuri twebwe so powerful yeah so powerful jere ncangerageza kunezererwa nko par exemple dufate ko ari Shovani ari kubabaye wa mbere na Shovani no brother wanje kandi turakunda ati wow nari kumunezererwa kandi nawe nyene yaranezerewe vraiment Shovani yeah no kuvuga nkama promise nari nagiriye Imana even if nari kuba kabiri nari kuguma ndayakora kujya nyene gerageje kuraba uri umuntu atekereje hari ukuntu nyene sometimes bavuga ati l'apparence irabesha mugabo let me define you sivyo reka ndagudefine ukunda kubona uri umuntu atekereje uri umuntu nyene calm nyene sérieux ibikini biki sivyo reka ndaguhe challenge define yourself jewe musanze ndumuntu ego nkuko bari kurabivuga mu bigaragara guca sinkunda kuvuga ibintu byinshi sinkunda kuvuga ibintu byinshi nk'iyo turi mu bintu biri serieux nyine nsanga mba ntekereje guca nyene no gutwenga ntwenga gake mugabo je suis un comédien je suis un comédien ndashobora gutwenza abantu bro ndashobora gutwenza abantu mugatwenga mugabo kandi abaje ukabona sindiko ndatwenga kandi menga natekereje mugabo abantu bon hari n'igihe nyene nja muri mood nkagira ibintu nyene by'ubuguruguru sometimes ariko ubu bisa n'ivyagabanutse mugabo nk'abo twiganye bo ku mashuri barabizi yuko mu ma classe yose naciyemo ebana jitero urumva lo déranger de la classe tugwe challenge yo gutugira comedy reka tumwakire kuri stage Francis Destin umwe mu bakomedian dufise babikora neza umwe mu bakomedian no babwira yuko ari on trend kandi abikora fresh sana so ladies and gentlemen nakaroro kenshi tumwakire Francis le comédien let's go harakantu mpora ngira duma avant nahora ngira ibintu byo kwigana amajwi nkigana nk'amajwi aba professeur aba pasteur iki mugabo mu nyuma ndasa n'uwigabanije gakibukebuke mugabo muri no miss diko kuragaruka mu gakintu ko ndagerageza kubera mumva hari ingabire nyinshi zameze nk'izigabanuka kubera naciye ninjira cyane mu bintu byo kuririmba nko kuvuza muziki gutamba comedy rero ndiko ndagerageza kubigarukana hari akantu nashize kuri stage weruka twondigana ukuntu Herode yari karabaza Yesu Herode yari karabaza Yesu gihe bamumuzanira Pilato avuze ati mujane kwa Herode Herode acaraza Yesu ahagaze mu ngabo aramuzunguruka acaramubaza ati uvuga kuri inde ni bande witabigishwa bawe benshi bavuga kuko uri bitangaza ngirira bimwe haro n'utundi twashe tuba haro n'ibindi byabandanije kabisa ngiye n'indi talent abantu peut-être batari hafi yawe dushoboye kumenya yes Francis reka twinjire rero ku kintu kijanye na music career bifeye ko twinjira muri pre-music abantu baciye bakumenya ari benshi mugabo reka twinjire mu muziki wawe ni ryari wumvise yuko ushobora kuririmbira Imana j'avais 7 ans naririmba muri chorale y'abana Sunday school hama numva umunsi umwe bariko barasengera umuntu agwaye bacha barimba karimbo ko muri cantique 22 ivuga uyu munsi naronse indirimbo nziza hama iyo ndirimbo cyane ndayikunda sana haguma ndayiririmba kugeza aho natanguye gusaba umwanya wa presentation y'indirimbo nka jewe muri church j'avais 7 ans ndibuka gihe twavuza ingoma y'urushato gucya nabangera nko nga mu kuyivuza ngira gusa nyene sinavugije ingoma cyane ndahagarara ndaririmba nta magitara kwa ruguru aho twasenganye nyene nakuriye mu isengero ry'abagenzi yitwa Église des Amis nta magitara nta mapiano byari bwazi niho natanguye kuririmba iyo ndirimbo niyo ya mbere natanguriye ko kuririmbira hama ndakura gucyo muri Sunday school nkabandikira indirimbo nyene ndi umwana muto niho mu bisanzwe niho natanguye niho navuga ko natanguriye ibintu byo kuririmbira Imana kabisa urugendo rwawe umwe wese mu buzima yamafise yo yifuza kubandanya n'ikintu surtout ku bantu baririmba secular usanga kenshi muhira bababuza kenshi muhira bafise ikintu kiba bloka kibabwira ati ibyo nugiye kucamwe ibyo nugize kugira iki ibyo kubwa wewe gospel wararonse support y'abavyeyi est-ce que nijya etafare bagushiriye ko byatumye ubona yuko
d'une part barashiriyemo ikintu gishobora kunyorohera muri carrière yanje. Bon, premièrement ndashimira mama wanje kwa mama wanje niwe yandeze niwe nakuze ari wandeze nakuriye mu ntara ya Muramvya commune Mbuye habita mu Gasura so hari muri milieu bitoroshe ko umuntu atera imbere muri ivyo bintu mugabo mama amaze kubona ndabikunda yaranshigikiye kura umva niwe d'abord yaturereye mu ishengero muri Sunday school umva nyene yaratuvyura kare arumva yaranyestayemo iyo ndero kugeza yaho hagera igihe mu gatondo asigara aranyiye kwako inguge oya sinjya bon ama dimanche vraiment yose abaho je no guharurira nkavuga ati ngira dimanche maze gufungura niziki kwa dimanche nyene mba numva ndi excité no kwiruka tout simplement kuri church donc ndamushimira kuko niyo yabanje kunderera kwanza muri ako gakiza hama akanshigikira ndibuka hari igihe ngeze muri 5e année primaire ndibuka hari igihe nigeze kumera nk'ucika intege gato ko abana twaririmbana bari bagiye hari umwana twaririmbana w'umukongomani menga yari yasubiye iwabo muri Kongo hari abandi nabo hari ya ruguru hari abana imyaka bayigezemo bacu batangura kumanuka ino kuza gukora ubuzi kurondera ubuzima nyene akatimu nari mfise twaririmbana karagira ndamera nk'ucika intege mbwa mama arabiraba aravuga yo umwana wanje azohava ava mu ishengero urumva kubera hari hageze igihe mbasigana nca nisohokera ugasanga umwana aguma ari hanze muga abonye bariko baravuza piano baririmba akazabona ndinjiye nkaba intéressé aravuga fuko ndamufatira hanyene acarazana piano muhira ico gihe no bari bakigura piano acaratanga amahera barazana piano muhira ndimo ndibuka ko nayimaranye no kuvuga umuntu yari sanse kunyigisha piano mama yarandungitseyo hamujya muntu ari sanse kunyigisha acavuga none wewe wandungikiye umwana azi kuvuza ndamwigisha iki ko mbona ivyo nari sanse kumwigisha alors que urumva ujya mwanya wose naba mpagaze ndiko ndaravuga ariko ndarumva donc piano igishika nibaza yuko haheze nka une semaine hamaje ndatangura kuvuza bijya vy'intango nyene vya hari ya ruguru nyene tuvuza iki monoti imwe iki tangura kuvuza ndakura bukebwe gucyo nyene hama cambaho kipere na piano hamuga muri uwo mwanya nararirimba narakunda ibintu byo kuririmba urabona ko hari ya ruguri wacu nta bintu by'amatelefoni cyo gihe bwaze na YouTube na Facebook no kuvuga jewe navyigira ku radio avuga iradio ivugije nk'akaririmbo naca ntangura torikaye nkandika no kuvuga harashe ukacurinda ko ejo bazosubira peut-être kuvuza akaririmbo ukaca umunsi wa kabiri ukashusura ukigana ijya gatatu vraiment yavuga tuca tujana umbwira indirimbo ya mbere watanguye kwicara so kumva ku radio urafata stilo n'urupapuro urandika bon ndibuka yuko ico gihe umuririmbyi natanguye nkorerako kuva ndi muri kuva ndi nko muri primaire guco gushika maze kugera nko muri 10e amuririmbyi nakurikirana yari yitwa Medi niwe mu vuga guti niwe navuga ko ari umwidole wanje kubera ko niwe vraiment ndamukurikirana cyane kandi ndamukunda indirimbo ziwe umva zose nabandazizi zijya za nasara iki burinde buca baba nyene urumva iyo ni kivuga gusa urumva burinde buca yo yasohotse menga naronsa agatelefone gato bwa undi bwo muri reo wa rero haba nacangura mayikutere nkaca basanga ndiko nda flow uriko imidita vyata bage batipe rero bari bari form kwandika indirimbo z'urukundo warigeze kuronka inspiration mwana mwiza nyene mubana nyene warigeze kuronka inspiration yo gukora imistari muri zo ndirimbo ukanzimubwira kimya kimwe bo burya rero kindi kintu burya mutari muzi jewe ndakomeye cyane mu bintu byo kwandika mu bintu byo kwandika vraiment je néglige pas nimba ndiko ndandika ikirundi gishimitse ari kifaransa ndagerageza nkandika igifaransa gishimitse ari cyongeza vraiment kwandika nukuri ababizi barabizi hari indirimbo nyene en fait jewe ayo yiwanje ndirimba gospel gusa mugamo mu kwandika ndafise n'indirimbo nanditse z'urukundo kandi ziri strong antukari nk'umurinzi ashaka kuyirimba nkayimuha Destin ari mu rukundo Destin afite umukunzi yego okay reka dropping your story man ndisuye ko nza kwigaruka ko mu nyuma umwanya mwiza ukenewe mugabo de l'âge de 7 ans uri muri career ugwana ugira iki kugira ngene ugerageze kuraba yuko
abantu dushobora kumenya dushobora kubona talent wowe ufise mugabo bice muri pre-music imiryango yarugurutse abantu turakumenya je ikintu canangaje ni kimwe ni the way 2019 waragiyemwo mugabo ntiwashoboye gushika wari wifuza muri finale sivyo mugabo ntiwacika intege uravuga ati 2023 reka niyandikishe kandi shobore kugaruka turabana gucika intege bibaho mu buzima kandi nk'umujeune n'abajeune bakora dukurikirana usanga kenshi na kenshi when we try gukora ikintu ca mbere cyakubita swata turavuga ati nta mpamvu ufise yo kubisubiramo canke kenshi na kenshi ugaca usanga uvuga ati Destin nivyakunze none je bibaza ko bizokunda kubwawe wewe nicaye ikintu cyakuvuza ati Destin gerageza maybe this time is yours navuga I have a best friend that's my best friend vraiment nkunda cyane I love him muhungu oya ndaza kumukubwira uwari we okay uca wihuta urumva je vraiment nari naracitse intege navuga ati sinzosubira muri pre-music abantu bose barambiye none subira yiragarutse kandi vraiment je narabikunda ibintu bya pre-music vraiment pre-music narakunda bon amamama yose yabaye muri pre-music narayakunda nari numva ndabikumbuye mugabo amenta nkumva kantu kukuba nusubire abantu bakanga subira oya mugabo Imana yaraduhaye mu best friend burya naho navuze ati I have a best friend burya no twese no kuvuga Yesu Kristo no yavuze ngo ngiye kwa data ngo ariko sinzobasiga nk'imfubyi ngo nzobarungikira ubundi mugenzi genre ubundi mwiza is the Holy Spirit navuga rero the Holy Spirit abantu benshi ntibamunzi twe twitwa ngo turasenga turakunda Imana turagira gute muga abantu benshi they don't know the Holy Spirit the Holy Spirit is a friend nkuko basiwe tuko turavugana gutyo birashoboka cyane ko nshobora kwicara ahantu nawe ukavugana nkubya Saint Esprit Mbega ubona gute kambwe ati mon fils gira gutyo donc abantu benshi rero ntibakunda kumuhakanya kubera ko murabona ibintu byose vy'Imana ngaha kwisi biza kwambara umubiri dimwe biza kuba réel biciye muri mpemuyere biza kuba réel bijya byose bavuga ngo urumva ngo Imana iri muri jewe ngo Yesu ngo ari muri jewe bijya byose bishoboka by the Holy Spirit no kuvuga rero niwe wenyine ashaka kuturongora mu kuri kose kw'Imana donc jere narafasha kanya ndicara ndasenga ndavugana nawe hama ruvuga ati kubera ikintu nutagiye kubera abantu baca babona uku no you have to go this is your time shobora kuba nyene ugira ushike ku indi step hama ndagenda nyene afonsa nubwo nyene bitari byoroshe mugabo nyene ko yabivuze nta kindi kintu nari mfite cyo gukora kabisa ducishizemo fudo twa mushaka bamfunge mwe ubwa mbere barampakije gute bigenze gute bon dimo hari abantu bataryohewe nuko nayiririmbye soto nk'abantu bamwe mu ishengero eko abumva basanze banzi nk'umu worshiper umuntu ahimbaza Imana rero babonye indirimbo fudo twa bavyakiriye kundi ku mugabo ndabatahura sometimes kubera ko bafise impungenge yuko ati umwana aragiye kubera pre-music imaze gutwara abantu benshi bo mwishengero ntibagaruke mugabo je narabwiye yuko sinshobora kuva mu ishengero ndumuhimbaje ya nyene gusa ndumuhimbaje yari yagiye muri competition hama competition ibifise amategeko yayo ibifise n'ukuntu utegezwa ko organiza ibintu ku ruhande rw'iwanje kurimba fude twanabona ari ibintu bisanzwe kubera ko mpora ndazirimba mu makaraoke ya mariage donc nkazirimbira abantu kandi dusengana kandi bakinjoye ngo bakaryoherwa mugabo babonye ndahirimbye muri pre-music baciye bashapura vraiment Juliani akora beef nawe oya si beef gusa ndabatahura bamwe barankunda bavuga ati Francis nawe ntonaragiye nawe aragiye mugabo singiye fudo to waririmbye muri mariage wimba muri pre-music why not muri hangouts kubera ndazi yuko hari abantu babonye the way waririmbye fudo to muri demi finale baravuga ati reka tumutore uyu nyene ni wafise talents niwe ashobora gutahukana pre-music why not babanira muri hangouts my people you ready kumviriza fudo to OG ivuye kuri Francis Destin umwanya n'uyu my brother
ukuteye nukusa birangaragura. Je suis vraiment fou de toi, amaso yanje ni wowareba. Urukundo wampaye rumara kwifuza, kandi sinicuza. Je te promets mon bébé to satisfy you for life. Nice one. Mbabaye ndaguye hala 5 bro. Respect ya mingi. Demi-finale wari kumwe na mama wawe. Mama wawe yari yicaye impande yawe. Kiri mu bintu vyanyoheye cyane. Mwifuza kumenya. Kwiki wazaranye na mama wawe? My mom is my everything. Nkuko nababwiye niwe yandeze kuva nkiri muto. Kandi yandize mu ma situation atoroshe burya behind this life ndiko ndagera kuno munsi hariho mu Francis yakuze arushe, yakuze ababaye, yakuze yankwa, yakuze abantu atari abantu bose bashaka kwaba. Sinshaka kubivuga ngaha kuri televiziyo kwani n'ubuzima buba buri private, ni ntahe nini ndende, ariko ntimubone bigeze ngaha byuma Imana ikiramezagira mwibaze ngo ni ibintu bivuye nyine ahantu guco no, ariko ni Imana ikirashaka kunshumbusha, ni Imana ikirashaka kumpezagira kugira ngo ngera handi hantu. En fait jewe mu masengesho yanje yo gusengera iterambere ry'iwanje kenshi nkunda kubivuga iyo ndiko ndasenga ati Mana ndagusavye uzompezagire, si kubera ko jewe mbashaka guhezagirwa, kubera jewe bivanye n'ivyo ndaciyemo umenga ndi strong, umenga nta kintu na kimwe conanira gusurmonta. Nkavuga ati none mama wanje nawe nkibuka struggle yagize, nkibuka ibintu yaciyemo kubera jewe. Nkavuga ati kubera jewe mama wiwanje kuva umunsi wa mbere asama inda yiwanje niwo munsi kabisa ivyago vyari bitanguye kuza mu buzima bwiwe. Urivukana ka Francis? Oya sinivukana, mama yatuvyaye turi babiri. Ndafise undi mu petit frère wanje no mu pianiste ubu tuvugana ari muri Kenya ni ari karakorera. Nawe nyene Imana ikiramuhezagira kandi byose ndabishimira Imana kubera ko ntivyari vyoroshe kurera abana babiri uri umumama umwe wabaye hojete n'abantu bose. Urumva mu buzima butoroshe, mama yari umwana yari yakuriye Igitega mu nzu ya fresh babandi bagenda kwishire n'imodoka, hama kaca wihiro turuva ahantu uri mu misozi ahantu bita mu Gasura, nta muntu numwe muzinanye, na urumva usigaye en fait yahora akava mu gukora muri Kopeki akacaza ahantu ari umwigisha wa primaire. Ndibuka ko twarigeze kumara tutinane kubera hari ukuntu bakwangajije kuba umwigisha, ariko no hahera nk'umwaka utarahembwa ugacinda ko bazoguha icyo bita kimire. Umwaka mama yarasuragorinze sana, j'avais 2 ans n'amezi, nawe yarafise petit frère wanje yarafise nk'amezi gucyo. Urumva arasuragoringa yumvi aho hantu arashitse pa nta muntu numwe bazinanye, hama umwaka wose uzohera batamuhemba. Abantu bema yasaragorinze, ndibuka yuko yatubwiye ati naragenda nkamura udusombe, hama nkaca ndadusekura nkaca nshira mu mazi, hama nkaca ndagukarya, hama petit frère nawe nkamuha umufa winuze w'ibiharage. Kwa mama arumva icyo gihe ntashobora kuronka amaberebere yo konsa umwana kubera umva nyene byari ibintu biri urumva ni ntaye ndende ibintu byinshi cyane twagiye turacamwe. Mugabo mwisengesho ry'iwanje iyo ndiko nasenga Mana nteze imbere, Mana nkorera bino bintu mu mutima wanje, ikintu cya mbere mbafise is my mom. I wanna make her proud. Nyumva nyene nka ndashaka kuzobona umunsi umwe yicaye ahantu aryohewe, avuga ati quand même, kubera ko urumva umenga ni deni ndamufitiye. Ndikikino unyotewe gose gukorera mu kuva nkiri muto. Naye naramaze kugira plan y'inzu nzomwubakira, naye naramaze kugira plan y'inzu nzomwubakira kwiza nunda yifise, ndindiye gusa ko Imana impezagira nkazobikora, kandi nyine ndiko ndakora cyane kandi nzobikora. No kuvuga kubera ko urumva nakuze mbona umenga depuis mon arrivée yaciye atangura gustragoling. Rero umenga ntideni mfise byuko jewe nyene ari je nzotuma avuga abaho anezerewe. Nice. Rero mbabarire ndakubaze kino kibazo.
struggle warayiciyemo kandi iyo umuntu afite igikomere mu mutima sometimes aba yifuza yuko n'abari inyuma yiwe ibyo bintu yaciyemo n'ibibazo bicemo ni giki uba waraciyemo utifuza kubona umwana wawe ariko aragicamo? ikintu cya mbere birabishe kuvuka abavyeyi batabana Dima hahandi uvuka ugasanga urezwe n'umuvyeyi umwe birabishe cyane kuko je ndibuka naragera nk'ahantu nkasanga umwana ariko ugasanga hajya umwana bari kumwe na papa na mama bariko baramuterura cyangwa ugasanga umupapa ariko aramukinisha igituma nasanga nakorera amosozi kubera ko urumva ico gihe papa wanje urumva sinari bwamubone ico gihe sinari bwamubone mbwa mu nyuma naramubonye hama naranagiye no kubiwe imyaka ya nyuma yo kwishure nayize mbiwe ubuzima sinifuza ko hari umwana wiwanje bicamo kwisanga urahantu muri famille idakwiye umva n'abantu bose bariko baradukurikirana ikintu cya mbere no guhanura make sure yuko umwana wawe umuvyariye muri famille yuzuye ikwiye kubera ko nk'ubu nk'akarero jewe mu buzima bwanje sinaronse ka kanya ko kwicarana n'abavyeyi kamwe uvuga ati umwana agira aganire n'umuvyeyi Francis ntiwibaza yuko eglise yoba ishobora gutuma umuntu kubera ndamaze kuronga ama experience y'abantu benshi batanguye gospel mu nyuma baja muri secular abenshi bakubwira yuko naracitse rege bivanye na eglise abenshi bakubwira yuko eglise sanzwe ndirimbamwo hari ukuntu itamaye support cyangwa hari ukuntu yambujije ibintu nanje mbona yuko bino bintu bifise inyungu kuri je ukubwa wewe nuko bibona nibaze yuko eglise sometimes ishobora gutuma umuntu ati nombero akaja mu bindi kujya kuntu batubwiye yuko warimvye fudo twa iraba big deal ibintu bigenda nabi ikintu cya mbere novuga mvuga ku mpande zose kwishengero no kumuririmbyi upereye kwishengero sometimes hari igishengero naryo nyene riremera abanyempano canke ntiribahe agaciro nkuko bariko barakora ugasanga umuririmbyi ari muri church ariko arakora mugabo ntibamuhokonesa nk'umukozi w'Imana nyene ariko arakora muri church bamufashe burya inyuma ya kujya kuntagara kuri stage akabahezagira inyuma ya kujya kuntagara kuri stage abantu bose bakinjira mu mwanya wo guhimbaza hari bundi buzima abantu benshi rero ntibakunda kwiyenteresa ku buzima bwiwe bakavuga ati none kujya basi wita umupasiteri wawe ukamenya umupasiteri araduhezagira atwika ijambo ry'Imana reka rero urumva abakristo benshi barabikora bakita abapasiteri bakanabagurira n'imiduga bakagira gutkana n'ibintu byiza cyane mugabo none abaririmbyi nabo ni ryari nabo bazokwibukwa mbega murazi yuko uwo muririmbyi ahagaze imbere yanyu dimanche murazi yuko ashobora kuba amaze nka 2 jours adafungura murazi yuko ashobora kuba amaze izo experience ibi ndiko ndakubwira n'ibintu naciyemo ibintu naciye mu gina ashaka guhagarara imbere y'ishengero maze nka 3 jours nafungura ntimubone nyine ntavyibuce mugire ngo petese sinaresonse kuvyibuha hari gihe narigiye burya nari kuvyibuha mugabo hari gihe nyene vyashika mugabo Imana ishime kuko je ku ruhande rw'iwanje hari abantu Imana yahagurutsa mu ishengero bakaza vraiment bakanyitaho bakaza bakanyitaho kuko je hari gihe nabayeho amashuri ye wanje ari huko impuzu nambikwa n'abantu bo mwishengero kandi ndabashimira cyane n'umutima wanje wose mugabo hari amashengero atabikora umurinzi ukamenga ni juste umuntu w'umucangero araza naze kurimba nimumubwira aduge aririmbe hama heje kurimba abantu bose bakaca bisohokera bakatsa imodoka zabo bakaca bataha mubaze basi kwameze neza fata kanyu mwicarika ahantu umubazi none umeze neza mu buzima bimeze gute take nyene fata umwanya umuganize kuko erega bijya bintu turirimba biza kugira influence cyangwa biza kugira impact bivanye n'ukuntu tubayeho umuntu niyaza kuririmba n'inzara niyaza kuririmba n'ibibazo nahaza kuguhezagira ntibiza kugira ubushobozi nk'ubwo umuntu ameze neza kuko the spirit irakonta ukuntu imwemu imeze y'umuntu birakonta ukuntu umushaha w'umuntu wiyumva birakonta donc ku ma église fata kanya mwiteho abaririmbyi banyu mumenye
abaririmbyi ega abaririmbyi ntibigoye kubata umuririmbyi deja asanzwe afise umutahe muri we umwemvestishije mwe regurunguka urunguka vraiment si ibintu byahatari iyo atari umuririmbyi nyene asanzwe afise izindi ngeso ari umuririmbyi ari sérieux umufashe vraiment umufashe tuntu dukenya gusuzobona avumbutse muga rero abantu benshi nibafata ko kanya ngo babigire muga hari ama churches menshi abikora vraiment gasanga arakurikirana abaririmbyi rero wumva aho rero ni hamwe umva nchanza ku baririmbyi nabo abaririmbyi nabo hariho abaririmbyi baririmba kugira ngo batere imbere kugira ngo nova motivation behind shaka kuzotera imbere nkamera nkanaka hama kandi nkaronka amafaranga wa wundi namuhamagaye ewana tukona evenement mu kanisa njo canke turagukeneye mu ishengero uzoza ukorane n'ishengero utangwe gukorera mu ishengero bana sasa ngo bugari ngo bikwaye bavyita ubugari urumva ugasanga uwo muntu afise motivation yo gutera imbere niyo ego nta muntu numwe adashaka gutera imbere twese turifuza gutera imbere mugabo nike kintu kiko kiragusunika gukorera muri iyo church mbega ni kubera ivyo bahava baguha canke ni kubera ukunda Imana Mbabaye ndagusabe uturirimbe akaririmbo wowe ukunda gose ka gospel kazwi n'abantu bose akarimbo nabankunda gose ni indirimbo iri hit muri gospel abantu barayizi ku buryo umuntu akadukurikira ari nyuma ya kamera muri hangout y'uno munsi ajana na vibe yawe bon indirimbo nkunda ni nyinshi za gospel bon indirimbo ziri hit muri gospel ni nyinshi ariko eshwese kuraba iyo nshwazisa abariyo ndirimba eka ndirimba indirimbo natanguriye ko muri muziki ya Pauline igituma ndirimba let's go igituma ndirimba ikinera kutwenga nuko mfisa mahoro adatangwa n'isi iyo hari bingoye hirya hino ntanzira numva ijwi ry'umukunzi ambwira ngo sininye nduwiwe nawe nduwanje aranzi nanje ndamuzi kubimenya nibwo buzima fisama hora dashira fisama hora dashira Destin afisa amahoro muri wewe yap ibintu ni fresh sana cyane nicyo ikintu wamushimira Imana iyo byutse mu gitondo ikintu cyambere shimira Imana ko yampaye impemu yera nice one rero ikintu wari wavuga ati wicaranye n'abagwiza tunga batanu wa gatandatu ni wewe bisigura yuko connection yo millionaire ushapokea mugabo nitworagiza kino kiyago cacu namuhaye aga challenge gato ya Destin nataka tuongee Kiswahili sawa uko fresh niko bien sana niko bien sio Kiswahili grand frère unataka niseme Kiswahili tuongee 100% Kiswahili 100%. Lakini nawe ushaniuliza nguko fresh sasa fresh sio Kiswahili siku yako iliendekaje iliendeka sawa nashukuru Mungu okay ulifanya nini asubuhi asubuhi nililamuka kwanza nikaomba alafu nikaenda naenda kunani kutafuta essence nikafika nakula huku merci
sawa isanzwe ndagushimira wadukurikiranye ndi debut à la fin ndizera ko wagize ibi bimeze fresh sana twaririmbye twaryohewe twateye inkuru zitandukanye twize twungutse mugabo ndakwibutse yuko Francis Destin arafise account ya YouTube harimo indirimbo zitandukanye kandi zimeze neza urashobora kugira subscribe kuri account yiwe kugira tumwongereza ababone ama viewers abandanya duga bikunze n'udu commentaire ni bon tumushikire mu mugamba afise kubera yuko nari wenyene ego niwe yatahukanye ikibazo ca mbere mugabo arakeneye support y'abantu bari inyuma sometimes kumuha ama ideas sometimes kumwongera intege sometimes kumwandikira ka message ka courage katuma avuga ati reka mandanye nkora bino bintu ndagushimire cyane wadukurikiranye du début à la fin man sinzi ko rurabo tu hang out kuruta turangiza show yacu urabibona tugira ibintu bya pop tuvuga hang out uri ready ni pom gatatu pop tuvuga hang out ready tubera kuri ya kamera yajyanye 1 2 3 pop hang out tuza nganye pop hang out tugira hall of 5 mani gweza gire cyane Francis niteka ndaryohewe cyane more blessings muri umwaka wawe wose mbe next year tuzokiyandikisha kandi cyangwa tureke abandi turarindiriye we gusa ntibosubira quand même nimosubira wabisarisha ibaje usubiyeyo hamuka cha hazo undi umuntu ngo hajunda rero problem blessings my baba respect